It's a mixture. Mix up ase de. Ready? Check two. Jane ase na? Bishi common ase. నిన్ను చూస్తూ ఉంటే కన్నుల రెండు తిప్పిస్తావే, నీ చూపుల పైనే రెప్పులు వేసి కప్పిస్తావే, కనిపించని దేవుణ్ణి కన్నార్పక చూస్తావే, కన్నుల ఎదుటే నేనుంటే కాడంటున్నావే. చూపే బంగారమాయనే, శ్రీవల్లి మాటే మాణిక్యమాయనే. చూపే బంగారమాయనే, శ్రీవల్లి నవ్వే నవరత్నమాయనే. Now let's sing in Hindi. सारा जमाना है मेरे पीछे, पर ये दीवाना है तेरे पीछे। सर ये झुकने ना वो दुनिया के आगे, पर तेरी पायल देखूं करके सिर नीचे। ना तमन्ना हीरा पन्ना, मुझको है बस तेरा बनना। एक झलक तेरी आंखों में ख्वाब सजा जाए। तेरी झलक शर्फी, श्रीवल्ली नैना मटकी बर्फी। तेरी झलक शर्फी, श्रीवल्ली बातें करे Let's sing the Telugu version. నీ స్నేహితురాలు ఓ ముస్తరు ఉంటారు, అందుకని ఏమో నువ్వందనుకుంటావు. 18 ఏళ్ళు వచ్చాయా చాలు, నువ్వే కాదు ఎవరైనా ముద్దుగా ఉంటారు. ఎర్ర చందనం చీర కడితే రాయి కూడా రాకుమారి, ఏడుగాలకు పెడితే ఎవరైనా అందగత్తె, అయినా చూపే బంగారమాయనే, శ్రీవల్లి మాటే మాణిక్యమాయనే. చూపే బంగారమాయనే, శ్రీవల్లి నవ్వే నవరత్నమాయనే. Wait, wait, wait. Acha. Wait, please wait. Yes, so this will be my final song, last song. And so, I would like to dedicate this song to the people from Sikkim. Hey. So, you guys ready? बेटा लोग आजा, आगे आजा। फाड़ के नाचना है, दिल खोल के नाचना है। दिल खोल के नाचो, दुनिया भाड़ में जाए। Ready? आजा, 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 आजा। Let's give a round of applause for Vishal. Come on, keep up, man. You guys enjoy? everyone. Did that make you excited? Did that give you the energy you looked for when you came to this show? Come on. We are talking about energy. We need energy, right? Where is that energy? Can I get a yes? Wasn't that a great way of starting this show? Can you believe that this collaboration just happened on stage, right? We welcome Sikkim to Nagaland and we hope you had a wonderful stay with us. All right, I'm sure you can't wait to get to the next act. And now that you've seen Bollywood, get ready to see performing arts with our very talented Keke Ringa. She is a lady with a lot of power stored in one small body with such talent, such charisma, and so much stage presence. I won't have to say anymore. So join me in welcoming our ladies and gentlemen, Keke Ringa! Hello. Okay, hello. Thank you. Good evening. He is Simrong Lima, and they're gonna, you know, play the instruments for me. I am Keke Ringa, and we'll be covering The Weeknd's Blinding Lights. If you know the song, please sing along. I've been trying to call. I've been on my own for long enough. Maybe you can show me how to love. Maybe I'm going through withdrawals. You don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch, baby. I look around and since it is cold and empty, no one's around to judge me. I can see clearly when you're gone. Oh, oh, and I said, ooh, Thank you. Thank you. The few of you, maybe like four or five of you who has heard of me, know me as the Boho singer. And just last year, December 13th, yeah, I released an album called Bohem, you know, the original term for Bohemian. And 2019, I kind of wrote a letter to myself. I believe in the power of words, you know, like they say, pen is mightier than the sword. There's a lot of strength and energy in what you speak upon yourself as well. So I kind of wrote positive affirmations to myself, and it turned into a song. So with this song, I just want to spread good vibes. So I hope you like it. It's the theme song from my album Bohem. Here we go. You're dreaming of a home made of starlight. You're dancing all alone and you feel fine. You're singing all your songs and you sound right. You're facing all your storms and you shine bright. You wake up to your lover and the sunlight. You're walking all alone and you feel fine. You're swaying to the rhythm of a good, good life. You're breaking every norm and you still. You're living on an ocean of a one lifetime. You're healing on your own and you feel fine. You're swinging to the motion of a high, high life. You're gazing on your soul and you shine bright. You wake up to your lover in the sunlight. You're walking all alone and you feel fine. You're swinging to the rhythm of a good, good life. You're breaking every norm and you still. Thank you. Enjoy the rest of. When I mentioned that she was a talented woman, right? Did you enjoy the performance? I feel like you can do her better than that. Like, she deserves a bigger applause with the performance she just delivered. Can we try it? One, two, three, go! Great! Okay, so you remember I mentioned that there was going to be a special surprise appearance, right? So, it's the time for that. Do you have any guesses? So I'm just gonna give you a few hints, alright? It's a male, of course. He has appeared in the Anobi Naga show, and he's a famous social media personality. And a lot of people find him funny, they find him charming. Do you have any guesses about who this mystery person could be? Oh, I think someone ruined it for me. All of you are guessing the right answer, all right? You are correct. It's English Maker, ladies and gentlemen. Please join me in welcoming English Maker on stage. All right, English Maker, the stage is yours. You do what you think is best, and I will follow your lead. How does that sound? Okay, thank you. I'm unexpected invited guy. Uninvited guy. So sorry. Those who don't know, I'm English Maker. I'm from Assam. Holy moly. I think some people know. I was coming for my music class. Now I'm staying here in Dimapur. Now I'm a local guy. And tomorrow I'm going to climbing this mountain, Dzukou Valley. So all the best me. All the best me. And thank you today. Now the people living here. Always people not going from my face. And thank you so much. You guys are enjoying so much, and there's a lot of talented singer have here. So I'm not singing here, otherwise spoil happen. Now I'm taking class now. After that, I'm also talented singer happening soon. You guys see me. And thank you, Goku. And I want to tell you guys, now she's also my crush happening. But she's too much long, I mean too much tall, like a Eiffel Tower. But doesn't matter, na, height doesn't matter. Come here, come here. Let's click picture. I'm also tall, right? She wearing, I think, heel. Yes, 3 inches more. Okay, okay. Let's. Cameraman, camera engineer, clean us. Okay. Thank you, thank you. She is also in my crush list. I'm also eating her. So guys, you guys enjoy. Yes, our Alobo sir also singing and many, many singers singing. So I'm not singing today. My buffalo voice, no. So guys, thank you so much. Now I'm a local guy in Dimapur. If you want to see me in market, say hi, hello. Okay. Thank you. Love you all. Thank you. Thank you, English Maker. Can you believe he's such a shy guy in reality, right? He completely changes when he's in front of a camera. I think that's the hallmark of a true performer. Can we hear a huge thank you and, you know, a huge shout out for English Maker? All right. So, the next performer is someone you are already familiar with. He has been a household name who has been performing for a long time, and the energy that he brings to stage, the connection that he has with the crowd is something that you rarely find among artists. He has the talent, he has the performing love for music, right? And so I think you already know who the artist is, so I will hold no further. Join me in welcoming Alobo Naga, ladies and gentlemen. एक ही ट्रेन मिल रहा है क्या? हाँ? क्या, क्या? हाँ, ठीक है। हाँ? नहीं, फोन नहीं किया मैंने। मैं अभी देखा, मेरा फ्रेंड नहीं जा रहा है, इसीलिए मैंने बोला, "अरे, वो लोग क्यों कैमरा ऑफ कर दो?" इसलिए तुमको फोन करके पूछा। मेरा तो यही, ये जो फ्रेम आ रहा है ना, मैं वही मेरा फ्रेम सामने से। और ये 10 मिनट जैसा, 10-12 मिनट ही जाएगा, हाँ, क्योंकि मेरा बैकपैक का बैटरी खत्म हो जाएगा। हाँ? सुना नहीं क्या बोल रहे हैं? खत्म हो गया, बस ये फंक्शन चल रहा है। So good evening, that was sound check and there's a buzzing hello. Hi, good evening. So for those who don't know, ki kuri ase na, etu chokra toh, I'm using a loop station, so I'm making all the music on the spot, okay? So there are times I travel. Hey. Can you cut on the guitar? So there are times I travel, there are times I travel with my band, and there are times I travel alone. So this is basically my band. So what I do, I just want to demonstrate. So I play drums like this. So that's my bass line, and I can do it like, you know, maybe a kick. And I put a bass on top of that. And then I realize I'm nothing without you. Oh, God, I need you more now. Jesus, I need you more now. Yeah. Jesus, I want you more than ever. Yeah, yeah. So that's my wake-up song. If people are singing in my concert, I sing this song. So that's just the introduction of my music, and let me sing one song with you. Don't forget. Okay, would you guys like to sing with me? Okay, all the artists are coming singing now. It's time for you guys to sing, and we all go. Okay, so I want you guys to divide into three groups. Okay, maybe this part. Okay, yate pra, etu middle pra, etu side te, you guys sing something like this. Oh, oh, oh. Ki ase etu toh? Olop Bihari choir nishina lage. Oh, oh, oh. Perfect. Okay, and this part, you guys sing. Oh, oh. Acha. And people outside the barricade, okay, barricade la piche khan, you guys sing something like this. Oh, oh. Wow, Shillong Chamber Choir de mamuli. There. We're gonna do, so I'm gonna be a choir master right now. We're gonna sing this song. This song is called Wayfaring Stranger, okay? I'm gonna teach you, and I want you guys to keep singing till the end. Can you do that? So let me give you a timing, okay? Okay, so that's the timing, okay? So this part, I want you guys to sing something. Oh, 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 oh. Come on, sing it. Oh, oh. Yeah, sing it louder. Oh, oh. You guys sing something like. Oh, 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 oh. Come on, sing it. Oh, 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 oh. People in the back. Oh, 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 oh. Sing it, everybody, go. Oh, oh. Sing it louder. Oh, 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 oh. I'm a poor wayfaring stranger, traveling to this world. There's no sickness, no danger in that bright place to which I'm going. Come on, sing it. I'm going there to see my mother. I'm going there no more to roam. I'm only going over Jordan. I'm only going over home now. I'm going there to see my father. I'm going there no more to roam. I'm only going over Jordan. I'm only going over home now. Thank you. We'll sing a song and I go now. So basically, when I go to concert, I go and sing and come. But today I've been the jugali and then been working out around and then just came on the stage. I hope you guys like the song. If you know the song, sing with me. Tama kipe setan lokasa putho puchom lo rimena chitoi. Iki miklo lekasa lana ta. Chime mini echi chachi. Thank you so much. You guys sing it, come on. We'll be cute. Thank you. Good night and God bless you all. Yet again, what an amazing performance by Alomo. Don't you agree? There is a reason he's getting booked January to December every single time, all right? There's something about Alomo Naga that makes you want to keep on listening to him again and again and to see him perform, right? Wouldn't you agree? I love you too, guys. All right. So have you noticed that all of the performers here today were very experienced, right? They've been honing their craft for years and years, and they perfected it. And I think there's a lot we have to take home and learn. So now we are at the end of our music section, all right? But before we end this show, we still have Dreams Unlimited coming on stage to finish this show for us. Are you ready? Dreams Unlimited, are you ready? All right, so with no further ado, welcome them on stage for me. Chua. Hey, hey. Oh, hey, Pajong sir. Ready, sir. Acha hai na? Hey, aaj bhi middle class. Yate kiman jon ahina ase? Kunba tu dukh kurina bi ahina thakibo. Kunba nari biya. Aru kunba tu hat thing thaki dina. Nohole kunba tu nerves biya. Nohole kunba tu aji ball khela time te na, jokhom paina thakibo. To bhal hobole mon jaile to ami logot ahibi. Etu town te Tawa te nongle number one kobras to ami ase. Hali. Oh, hali. Etu Jalukie para pata ana tu yate ani dibi to. Ami etia lagi ase. Aro acha. Maiki mota relationship te olop bonduk hoina thakile to ami logot nahibi. Ami la hat te dawai nai. Apni ki koisile? Mizoram koise na? Ajikali mukh para Mizoram, Mizoram laga kotha bishi ulai ase de. Ye, ami ki chari kena Mizo mota kunba logot polabole program kuri ase naki? Ya, apni ki ki kotha koi thake o? Ami jun la bacha to class 12 exam di na, etia to etu khatam hua piche te to MBBS porai dibo kona bhabna ase o. Etu karne jaga bhal bisari ase. Ai, bishi lamba najabi. Ami program banai na ase. Ami la bacha tu na MBBS poribole kam nai. Poisa iman pilai na MBBS pora logot to ami logot class 12 exam dia piche te 1 saal nishina training lobo aro free kobras hoi jabo. Aiya, kobiraj o. Ajikali la dunia te manu doctor, engineer, lawyer banabole koshish kuri ase aro tui kobiraj la bhabi ase. Ki laga dimag ase o? Old school. Ai, moi la profession te bishi insult nokoribi de apni. Etu pata sata kote mehen kura para family run kuri ase. Etu yat te rakhibi. Na, kobiraj to, moi la bacha to na, hobo nidibo. MBBS puri kena doctor, original doctor hi banabo. Tui nishina duplicate doctor nohoi kena. Hoi to. Duplicate doctor hobo to apni khan la khanda sob jalebi nishina ena dira mira thaka hai. Etu sob to kun para banai dise bhabi ase. Aro tai laga chutu baba 4-5 saal stroke hoina mukh sob ena dira hoina ena thaka etu sob to kun para banai dise bhabi ase. Apni laga bhuine rasta biya te heel iman iman lamba lagai na ena birai thaka hai. Thing biya hobo kun banai dise bhabi ase. Na, ki ki hoile bi ami la bacha, ami duijon la bacha to class 12 pass hoina kobiraj hi hobo, etu mon te rakhi. Ki hoile bi moi laga bacha to MBBS puri kena doctor hi hobo. Kobiraj hobo. Doctor hobo. Ai, kobiraj hobo de. Doctor hobo. Kobiraj hobo ka. Eman khushi pai ase aji to moi. Ami na, etu Santosh Trophy te khelibole karne select hoise ami ke. Ami olop district te whole school para ami ke lage select korise o baba. Kali porson para to coaching bi shuru kuribole ase 1 month karne. To etu parents laga approval anibi koa para etu sign kuribole anise o baba. Sign please. Ki khelibole ase ba? Football. Etu bi Santosh Trophy de ho. India te one of the biggest tournament ase to etu bi. Iman khushi pai ase. Na, yate ahibi to. Etu dunia te Santosh bi thakibo, Rakesh bi thakibo, Gopal bi thakibo, Krishna bi thakibo. Ha? Tai khan laga piche te apni jabole nohoi to. Yate ama moi jun doctor hobo na kobiraj hobo apni nimite bhabi ase aro football khelibole laga kotha kuri ase. Chop chop mon dina kuribi aro Class 12 pass hoi kena jungle te 4-5 mohina pata khan research kurina birai na, apni kobra sabo. Eh, baba, ami to kobra sobra sobole mon nai o. Ami to football khelibole te interest ase o. Kile nobujhe o? Ama, apni parle please samjhabi na baba ke. Moi la bacha koa to hosa ase. Tai kobiraj nohobo. Etu koa to. Doctor hobo. Kiyo, apni bi, ami doctor bi hobo mon nai, kobiraj bi hobo mon nai, ami laga passion, ami laga interest to football khelibole te ase o, ama. Aya, Avi, sabi, ama laga puila para sapna ekta ase, doctor hobole. Hoile bi ama to hobo para nai. To Oi to, etu guru paikhana la dimag rakhi na doctor hobo. Matha bikha type ki gastric laga dawai kha to apni laga ama ase to. Hoile bi moi la bacha to ki hoile bi doctor banai dibo koina ami kosam khai na ase. To na tui mon di na study kuribi. Aro MBBS to puribole mon te rakhibi. Ama, moi study to mon sob di kena kuribo, ekdam work hard kuribo, hoile bi ami profession to ami footballer hobole mon jai ase, kile namane o, baba, sai kori na. Oi, football laga kudai mani kuribi de, Nagaland te football khelibole eko scope nai. Aro apni khelile bi ekta duita tournament khelibo, poisa para moto kini na khabo. Aro ekta duita district te khelibo, ha? Poisa pa para tu philai hi bishi wala hobo. Aro asti asti para enia hoina hari jabo etu na. Nagaland te eko scope nai, chupchap mon di kena kuribi aro kobiraj hi hobi. Aya, tai khan enika kuri na berai ase na, ami bi enika kuribo ena nohoi to na. Aro sob manu to eki nathake. Ami la goals to bishi bhal para jane to. Ami work hard kuribo, baba, please, eni side kuri na. Oi, chup koribi. Ami bosti manu la meeting te jabole deri hoi ase. Aro ghor te football laga kotha kuri thakibi, apni ke football banai dibo. Ama, baba to namane, apni hoile morom para side kuri na choi de. Aya, Avi, mon di na study kuribi o, aro MBBS kuribole to hi sapna rakhibi. Etu football khan to pahori jabi de. Jay Perry featuring High cholesterol, high blood pressure, sugar pra dukh pabo de. Khao pra pasina ulai dibi. Exercise kuribi. Fitness fight thakibo. Are, ami baba, kut pra? Eh, kuli ni pata sata olop chigibole ja. Ghor jai ase. Eh, life por pata sata hi chini thakibo na, tumi laga khao karne bi bhabibo. Nijor ki sabi nai, frog laga khao nishina ase. Apni tu na, bishi sa nathaki kena, high blood pressure pra stroke hobo. Eko nai, ami banala dawai khaile bhal hoi jabo. Eh, tui laga pata sata khaile hobo na ki? Exercise kuribi na. Khao pra pasina ulaile hobo de. Ahibi, aji to ami apni ke ekta duita step dekhai dibo, ahibi. Nai, hoi jabo, kali porsu bi kuribo, ami ni tare tare ase, ulai thakibo. Sabi na, sabi na. Etu ami khan join khan bithor te. Nai, aji to apni kuribo, ami to ni ulai thakibo. Sabi na, sabi na, hey. Apni khan bishi bhal ase. 10 town e. 10 din ki kumti hobo, etu, hey. 10 times every morning, evening. Na, aji to ami olop tare tare ase, ini ulai thakibo, ini. Na, log pate tu kuribo ne. Eh, ami laga usor te kuribole confident nai na. Hoile bi ini ami buja ase, khao iman dangor ase, kut paribo. Hobo. Music! Three, two, one, go! aise, aise. Na, age te iman exercise korise na, dukh paise to ami bi. Chokra time te olop solop lua, bamboo dikhai ase. Eni ulai thakibo. Bhal ase. Ali Baba. Ekbar rukhibi to. Ami apni ke kiba ekta kobole ase. Ami aji logot bi log kuribole ahibole ase, hoile bi apni log paise, kiba ekta kobo. Apuni maiki duijon pra aji kineka support koro, bishi khushi pai ase de. Ajikali bishi parents khan toh, sabi na, youth khan sports, music, art, entertainment khan te career banabo koile bi support nokore toh. Ulta graduate kuribi, NPSC exam, UPSC exam dibi, doctor, engineer hobo de tui toh, eneka hoi toh, hoile bi maiki duijon toh bacha ke eneka support kori kena bishi khushi pai ase ami toh. Bacha ke support nokorile toh kun ke support koribo? Hoile bi apni toh support la toh kuntu angle pra koi ase ami buja nai o. Apni bi nijana nishina kotha nokoribi na. Apni pra sign kora karne he apni laga bacha toh Santosh Trophy karne etia toh ahi ase toh training karne. Etia toh 2-3 hapta bi hoise. Oh, hoi. Hoi? Tai hodai ahe aru thik time te ahibo aru extra time bi tai eni kuri toh. Acha, extra time. Tuition jai ase, tuition jai ase. Moi church te bi manu khan ke moi la bacha bi doctor ekta ase de, enia kobo paribo to. To apni duijun pra to etu dangor dangor etu TV te food poster khan to dikha nai. Kiman puisa kamai ase tai khan. Manu khan kiman respect di ase tai khan ke. Kiman manu look up kurina sai. Aro etu nohoi na iman dangor star hoise tai khan to. TV te ami khan bi iman hala kuri kuri na cheer kurina sai nohoi tai khan ke. Ami bi enika hobole mon jai ase to, etu pra kuri ase to. To apni bi koi sabi to, Nagaland te football te doctor T Ao piche te kun ase? Dusra state na, ha? Manipur, Assam, Mizoram khan to players bhal bishi ulai. Aru etu hi lui kena government pra bishi modot kore. Ami khan la jaga te no modot kore. Etu pra na, chup chap listen ni puribi, aru kopra subuli lai bhabna kuribi. Baba, hoi, Doctor T Ao bishi to enika dangor to ola nai. Apni la time te aru past te ola nai. Hoile bi etu ola nai koina future te bi nolabo ena nohoi to na. Ami khan try nokorile to kineka janibo? To etu karne ami ke ekta chance dibi koi ase, etu try kuribole karne baba. Etu first and last ase de. Ghor te football laga kotha kuri thakibi, nohobo. Ha? Baba, skill na mane o. Kotha ulai sabe. Ai, baba, ki laga kotha kuri ase o? Oi, coach apni etu thik hoise. Ami la bacha tu kali pra football coaching na botabo de. Aru etu sign tu bi ami nohoi tai nijo kurina dia ase. Players bhal bhal bi thakibo, tai khan ke select kurina khilibole dibi. Ami la bacha tu kobiraj hi hobo. Moi la bacha kobiraj nohoi na doctor hi hobo. Ave. Etu sabi apni laga baba laga citizen hobo to etu jani ase to. Aya, to sir, ami bi ki kori dibo? Moike support bi nokore, sign bi nokori dibo koi. Etu karne upai na thakar pra kura ase na ami bi. Apni hoile morom pra samjhai sabi na taijun ke. Jo. Avi baba, apni koa te point ase. Hoile bi, ajikali poila jamana nishina nohoi to. Sabi, apni laga bacha ki hobole mon ase, tai ki kuribole mon ase, etu bi ekbar bhabna kuri sabi na. Ajikali na youth khan bishi ama baba laga pressure te ahi kena tai khan bacha khan ki hobole mon ase, etu nohoi kena ama baba pra ki hoi dibole mon ase, etu hi hoi kena unsatisfied life thaki ase, frustration te. Aro bacha laga ki talent ase, etu tu value bi nokore. Hoi, apni kobiraj ase. Hoile bi apni kobiraj ase koina apni bacha bi kobiraj hi hoi dibo eneka bi nohoi tu na. Ki jane, apni laga gift to apni laga bacha logot to nathakibo pare to. Sob manu Isor pra alag alag banaise, different talent, gift. Aro hoi, ami khan laga jaga te to dusra jaga nishina bishi scope to nathakibo pare. Hoile bi ami khan pra he mon di kena ami khan hi passion thakisile to ami khan bi age te jabo to. Aru etu laga bhabana te he etu khan talented khan iman bishi tu hi bhabana kurina thakisile to ketia bi age najabo. Aru ami khan bi hard work kuribo lage. Avi baba, ki jane, avi to next Doctor T Ao, next Bhaichung Bhutia bi hobo pare to. Etu pra tai laga talent aru tai laga passion tu sai kena ami to tai ke bi ekbar chance dibi koi ase. Thik ase. Etia he bujise. Bacha ko ji khushi ase, ama baba bi tate khushi ase. Zindagi bhor ene thakibole nohoi to ekta chance dibo. Oi, avi, ama la sapna te hi apni ke eman force kuri di thakisha ami fulfill kuribole. Hoile bi ama la sapna alag aro apni la sapna alag. To apni kote khushi pai tui itu hi pursue kuribi. Aro ama laga prarthana hodai tui logote thakibo. Sir, apni enika ahina taijon ke samjhai dia to apni ke bi bishi khushi pai ase. Thank you so much. Aro ama, baba, I won't let you guys down, I promise. kotha yate rakhibi. Apni football khila toh baba para TV te dikha nai koile toh back to koboras. And that was it for the after-match show, ladies and gentlemen. Did you enjoy that? We sure did. And we kicked off the show on such a lively vibe, and we ended on such a precious one, right? I think everyone learned a lesson. We're taking it home with us. And I am Rafujana Huiso. I'm your host for tonight, and I thank each and every one of you for participating in this cause. Your participation will make a difference in someone's life. And with that, we close the night. A very good night, ladies and gentlemen. That was a special show for a cause by the Dreams Unlimited at the Match for a Cause aftermath show at the DDSC Stadium, Dimapur, which was graced by various artists from Dimapur and also a special appearance by the English Maker. That's all we have for now. For more news, keep watching Hornbill TV. सुगंध, रंग और असली झांस। Everyday जुबा।